Oma hai kok tongo je kok bai borokno hamiyawo talangnai eba borok bai borokno swkaknai kwthawi manya khlainai abo haino wngkha o story o bwrwi no bui bai thujak chajak tei bwsa khibijak hinai bini hamjakma chwlabono yakari rimani kothoma himdi o story no waisa chwng puilani simik khnawi naileinai bwrwi wngkha civil engineer khlai tongo bo afro phano kaijak kho bo kaijaknani bagui chwla tugui tongo saljake bini friend ni bisingtwi no bo khoroksa chwla bai sinilayo chwla khe mungsa job rok le khlaiya biat simik khlaijak o chwla bono hamjago tai bobai no kaijaknai hinai sao haike bwrwi bo o chwla bai hamjakha afro phano borok kaijak kho tamni hunke chwla bwrwi no sao ang mungsa chak job rok da mano naikena tai 2-3 years ni yagulo kaijak lainai hinai abo haike no borok 1 years kaham khe hamjak laikha bwrwi chwla no belai no hamjagui thangka chwla bono salbrum no biji phunugui tongo bobai asa kokrok saya sms rok bo khlailia haipano bwrwi khe poito khlai kubui bwkhabai no hamjagui tongo aboni ulo salcha o bwrwi ni ex boyfriend bono muitu manjagui achomsa bwrwi no call khlai sao agini kokrok no pogui thangsidi phaji cheng taisa kwtal khe chini relationship no chenglai ang tabu bono no hamjago hnai phia bwrwi bini ex boyfriend no saka abo tai wngui manliya tabuk ang khoroksa chwla bai relationship o hapka tei 2-3 years ni yagulo kheno ang bobai kaijagui paisinai hinai pheba bini ex boyfriend o kokno khnawi belai no chajakliya bo bwrwi no saka bono pogui thangdi ang baisi kaijakdi hinai haipano bwrwi bini o kokrok no gosiliya haikeno bini ex boyfriend bono jolijagui bono hamya khlainani chaitokha salcha o bini ex boyfriend o bwrwi ni chwla kwtal no contact khlaikha bo o bwrwi ni chwla kwtal no saka nini bwrwi agi ang bai thujak chajak tei bwsa khibijakse ang tabuk bo bono hamjagui tongkho agi ani nogo phai 2-3 man haino bo tongui thangjakse hinai haike chwla o kokrok no khnawi belai no bwkha hamya wngkha tei risibo nangkha aboni ulo bo bwrwi no swngka je bini mungui khnamani o kokrok no bwrwi bono saka nung bini kokno poito tachadi abo nung bayano swkakna bagui se tatal kok sao hinai haipano chwla bono poito chaya bwrwi belai no bono poito khlairnani bagui chaitokha aboro chwla bwrwi no haini sao nung aswkno nini ex boyfriend bai tongjagya chajakya hanke ang bai waisa thupaidi aswken ang bujui mannai nung bwsuk jora tei kwthar eba virgin hinai bwrwi bono saka ihi ang kebo bai kaijakya swkang thuya abo tamo kok sawi tongmani klaikha nungba hamjakhai nung ano poito simisi khlai tongdi ulo kaijak bai nung bai mangno tongnai bla hinai haipano bwrwi bobai thuna ko sianggai o chwla bono break up khlai rikha bwrwi belai no kapkha aboni ulo o chwla kubuni bwrwi bai thuwi chawi photo rok khlai bwrwi no rohoro bwrwi aborok no nugui bono sao nini tongmung bai nung ano kwmajakha ani hamjakma rok no nung tei manglakha hinai abo haikeno 9 man laikha salchake o chwla khnaka o bwrwi kaijaknani naikha hinai bini kaile pandani date fix rok wngui thangka hinai bo afro kyo bwrwi no belai no muitu manjakha tei khatangjaka afro bo bwrwi no contact khlai sengka nung kaijakna da naikha hinai bwrwi saka I ang kaijaknani naikha chwla bo kaham no mankha bo ano belai no bujio tei poito khlaio ano belai kheno hamjago angbo bono simino thyasak hamjagui thangsinai hinai afro o chwla bono saka ani chayano nung nakarei riwi manglakda bwrwi sapika tabuk ani kaile panda se sampoi phaikya nung oro ani kwpalo hor thepanani ta phaisidi hinai di koborok disclosure youtube channel no toinai ang norok ni takhok Andrew te Borma obono joto borok no wan chukna nango kwbangma borok no nini kaham no nugui manya ke nini bagui kok hamya buino sao ti abo haino khorok nini hamjakma bo kwbangma jengjal rok phaimano tai buini ke bengmung bo phaimano tamo khe khorok noise kha thanchanggai poito khlai krak khe tongnani nango tamni hinba wafisa kongsano sbainani belai no klai phia wafisa mothano sbainani le belai no kutuk ngnai abo haino ngnai tinini o video no tumungno norok chajagui tongo unke share khlainani tapokdi tai video no kaisa like redi tai norok ni je wan sukmani tei sanamu chungma kokrok no bo comment khlai sadi je ani channel o katal phai tong unke bo subscribe khlaina di norok mo haino video ani channel ni bisingti manei tongnai norok jotono kaham kwrwngna tongdi hambai।